เก็บภาพสวยๆวนรถไปจนถึงพัทยาใต้ Okay, hold it. Hang on a second. Let me give you fair warning. You are going to see a very weird mixture of folks in this video clip. It's called the Bikini Race, and it's on Pattaya Beach, and it's the end of October, Halloween weekend, and you are going to see some characters. Now, this, to be honest with you, is not my group of people. I just came down to pull out my camera and point it at some people's faces who were very responsive and actually acted like they wanted to be photographed. So, sit back and enjoy. This is Pattaya Beach's attempt at a recovery from that nasty lockdown that they were forced into. And you got a few people out today, and I'm mixing with the crowd, but I am not wearing a mask, and I recommend that you don't wear a mask either. And there's a few people that are not wearing masks, and congratulations to them. Come to join us in the Pattaya, in the event, the big event, Central Pattaya International Bikini Beach Race 2022 วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับผมได้รับรายงานนะครับว่าวันนี้นักวิ่งของเราที่เห็นตรงนี้ What I am showing you now is the pre-race, and I will have another video to follow this up with the race in it. And so you can, watch that. That should be up a few hours after this. And in the meantime, we'll walk around and take a look at the cast of characters that are here, and you can see for yourself what is happening in Pattaya. Now, for you old timers, this is not the Pattaya that you once knew. คูปองอาหารอันนี้ผมเน้นนะครับว่า1ใบสามารถรับแฮมเบอร์เกอร์หรือข้าวไข่เจียวณจุดรับอาหารนะครับอย่าได้ยังไงนะครับอันนี้ย้ำนะครับ The camera that I am using, oh wow, look at that. Now they got some Thai celebrities down here mixing with the crowd to be photographed. I don't know if they're actresses or singers or whatever, dancers, I have no idea what goes on with the Thai entertainment industry, because I'll be honest with you, I'm a foreigner and there's not much in the Thai entertainment industry that is for me. Okay, I'll get back to the camera. I started to say something about the camera that I'm using is a DJI Pocket 2. Basically, it's a little small toy camera, and it's running on fully automatic, and this is being shot with minimal editing and minimal everything else, but it's reality. Okay, I will say it, that's a nice butt. อยู่ฝั่งชายหาดฝั่งนี้นะครับด้านหลังของเรานะครับใครอยากเข้าไปดื่มน้ำรับของอะไรเนี่ยสามารถรับได้ฟรียกเว้นอาหารที่เราบอกไปนะครับส่วนผู้สนับสนุนนะครับใจดีที่ตั้งบูธอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือว่าหน้าห้างสินค้าทุกอย่างของไปด้วยนะครับมาขยันสินะครับจี๊ปครับกามินน้ำมันมวยนะครับมาเนี่ยมีน้ำมันไปบริการด้วยรับวิ่งฟรีนะครับใครอยากลอง Well, I have no idea who I'm photographing, but they're cute, so we will photograph them. This is the race. I want to be out here. I better get out to the race. I don't know how I got in here. Mixed in with all these people.
I was just mumbling to myself over there. I'm kind of confused, but apparently this is an annual event. I do have some other videos on this from another year, and I don't think they've done this for the past couple of years, but they're back doing it, and at least there's something going on. But the problem with Thailand, the powers that be seem to always be pushing in the wrong direction. They are pushing manufacturing for the Northeast Corridor over here, when in reality, they really should put the pedal to the metal when it comes to pushing tourism. But the Thai people will not listen to a foreigner's idea, but I said it. I don't even know. There are many photographers floating around here today, both professional and wannabes. Also, wannabe models seem to abound. Races in this right here, looking for common evidence. People. Oh, if you happen to see yourself in one of these videos on the bikini race, you can make a comment below and mention the marker number that you appear at, and you can also tell us your name and anything you want about yourself. And if you are somebody who wants to be promoted, that's a way that you can promote yourself. I am very sorry about this guy's back getting in the way. Now, you may notice by the people that you see in this video clip, very, very few white folks here. That, I'm assuming, is because tourism among the white Caucasians is probably down about 80%. Now, when they talk about tourism being up, they're talking about local Thai tourism and people from India. Now, what they don't tell you about India, there is a lot of people here from Bangladesh. Yes, the rich class of Bangladesh does seem to want to come to Thailand. And many people confuse the Bangladeshis with the Indian people. Okay.
อบอลยังไม่ถึงลูกเลยพอบอลวิ่งไกลลูกสนามก่อนเลย มิสมิโมโลเทรลเลอร์ซูเปอร์สปอร์ตเอ็กซ์ทีมนะครับสเตชันสถานีโซฟาดิวิชั่นสเตชัน Okay. Gotta check, see if I'm getting anything. Okay, that works. Okay, that's fine. We don't know. Oh, 7 hours. Yeah. Okay. เขาวิ่งไปแล้วข้างในอ่ะยอดนี่หลังเอาไม่เอาไม่ก่อนเดี๋ยวออดทันเอาWe got the Okay. Should we das machen würde, würde ich sagen, das ist schneller auf, weißt du? Aber irgendwie... Just for the record, and not that it makes any difference, but as you will notice from watching this clip, that all the genders and all the pronouns are well represented today. And for those of you who are wondering, no, I did not buy a t-shirt.
การวิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นปีที่ 7นะครับที่เราจัดขึ้นนะครับปีที่ 6ปีที่ 6ใช่ไหมครับปีที่ 6นะครับที่เราจัดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยยินดีอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเรามีนักวิ่งมาสมัคร3,000 คนนะครับตั้งแต่ประเทศแรกๆเลยนะครับแล้วก็อย่างยิ่งว่างานนี้เนี่ยจะช่วยกันทำให้เป็นงานที่สนุกนะครับแล้วก็กระจายคำว่าบิกินี่มาไปอย่างทั่วโลกนะครับในปีต่อๆไปนี่เราก็จะมีความมุ่งหมายที่จะขยายตัวไปเนี่ยเชิญนักวิ่งนะฮะจากประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับจนทำให้พัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีของโลกนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทั้งท่านนายกเบียร์นะครับพัทยานะครับท่านผู้บริการการท่องเที่ยวนะครับซึ่งช่วยกับผลงานนี้นะครับแล้วก็กระตุ้นให้งานนี้เนี่ยอยู่ในเรียกว่ากระแสโซเชียลนะครับมาตลอดแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อุตส่าห์มาร่วมงานในวันนี้นะครับทุกคนแต่งตัวได้สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้สีสันของวันนี้เนี่ยมีความสนุกสนานนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนการจัดงานทุกท่านนะครับปีนี้ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาร่วมงานเยอะมากนะครับแสดงว่างานนี้เป็นที่นิยมอย่างยิ่งแล้วเมืองพัทยานะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักพัทยาสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยานะครับสมาคมนักท่องเที่ยว It seems that everyone is in selfie heaven today. ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับแล้วขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติที่มาวิ่งในงานนี้แล้วทำให้ภาพของงานนี้กระจายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงว่าในปีต่อๆไปเนี่ยคุณพ่อมาร่วมงานนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้พัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับผู้ช่วยทางการผู้จัดการจัดสรรงานตลาดนะครับรอตั้งบริษัทนะครับส่วนการบริหารการจัดการขอบคุณนะครับ Okay, I am not monetized because I don't want to burden you with advertising. So just do me one favor, please. Like and subscribe. แบบบอกว่าคิวแซวพี่เสียเลยนะ I am going to follow this up with another video that will present the race. Okay, thanks for watching. Thanks again for watching. So please like and subscribe. Do it now. And thank you.